there and there. It's very powerful statement. It's an order. It's a decree. Lengpa khat in hitin le tia sei chu. Hiche. Akija bang bang, kisei bang bang, sim bang bang, sim bang. They cannot understand and sit in denial and condemnation. This one who revealed himself now is not the one whom we worship. They say it is not, it is one of the false gods, evil spirits and deceiver, whom I had foretold in writing as events that will happen in the end time. Na, isei bang sei lou Pathen in answer eibol diu ahi sopi te ho. Hijeh a chu doubt nei uva ahile Pathen thu lekha bou uvin, lekha sim thei jousen, lunggel thei jousen, sim uvin. Atong um poi, akhoh jongle, sum jouse kilou ding, sum tong ko poi. Akhoh poi, sopi te ho, ijou jong sum tahen. Na, kipoi. Pathen in ahaosa e, Pathen in ale, somai te te e, akhoh poi. Pathen katahsan e. Na, athupi poi jong le kichou uve, chi sang khat val man ding e, atui man poi ma jouse toh, sei ahi, jong le hung jong chat ai sei in. Asa bek si o jong janga kipe nalai. Asum athupi poi, a printing man te mu te ti poi, imu lou jong le kholom nalai. Ikholam poi te hin la, tama ni jouse WhatsApp a. Chun, pa hi, ke ko pa hi poi, ati te, lai te mon, Pathen pa ta sei, sei, sei. Ilungthim mo sei, na. Theological hi, pa hi, pa chun Pathen, Alpha Omega, Hingjing Pathen, Baal, Pathen, Baal Pathen, Pathen ma Pathen. Na. They say it is one of the false god. Pathen tilou, Lhagao tilou ho. Evil spirit deceiver, whom I foretold in writing as events that will happen in end time. Pathen nunung lam ding le, Lhagao tilou ho, themgao nei ho, hung ding. Kei Pathen kahi, tilou ho, hung ding a kisei ho. Lekhabu a simsa kakoi ko chun kei kam ding ve ti chu. Pathen Lhagao. Tia? Pulpit a toh isei ngam u chu la. Pulpit a toh isei ngam uva. Kiveng phau te, ching te te tia chu. Kila ko te ngai ko chu, o ma ko ti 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 ti. Ching te ti tia ngau. Ahi, ahi ko ti.